Muy buenos días, mi nombre es Nicolás David González Prada, estudiante del curso Certificación de Bosques. En este video lo que vamos a hacer es el paso 3, el paso a paso de la certificación forestal, de lo que debe hacer un productor para poder obtener una certificación forestal y que su producto sea de buena calidad y tenga ese beneficio de la certificación forestal. Primero que todo vamos a dar el enfoque, lo que es, ¿qué es una certificación forestal? La certificación forestal es una certificación, valga la redundancia, la cual acredita a los agricultores, a los grandes industrias y a los productores de materia prima como lo es la madera, a que esto acredite que el productor sí cuenta con unas buenas técnicas de producción legalmente estipuladas. Beneficios que tiene la certificación forestal para los productores es en el ámbito social, el ámbito ambiental y económico, obviamente. Entre mejor producción, mayor economía y mayor estabilidad al productor. En el ámbito social se generan nuevas oportunidades de empleo para las personas que están alrededor de la finca o el lugar donde se está ejerciendo la producción forestal. Beneficio fundamental, lo cual es mejorar la certificación forestal en los productores. La certificación forestal busca que los productores sean amigables con el medio ambiente, mejoren sus técnicas, mejoren lo que es la preservación de los recursos naturales y diferentes fuentes hídricas. Aquí en San José del Guaviare, en el departamento del Guaviare, abunda mucho la tala de bosques de manera ilegal. ¿Para qué? Para la extensión de ganadería. Muchas personas, muchos agricultores tienen un concepto errado, lo cual hace que les lleve a tomar esa decisión en sus bosques. Ellos prefieren talar bosques y no preservarlos y no saben que esto conlleva un mejoramiento económico y un mejoramiento en el sistema y la biodiversidad del medio ambiente. Bueno, ya para finalizar en este video, vamos a observar las razones por las cuales los agricultores deben certificarse. Aparte de que es un cumplimiento a la normatividad que exige, mejora la calidad de los agricultores, mejora la calidad de vida, mejora la calidad social, ya que nuevos clientes de origen nacional e internacional pueden obtener sus productos de mejor calidad, preservando el medio ambiente. Si se hiciera todas estas buenas prácticas y buenas técnicas, los agricultores y productores del campo mejorarían en un 100% sus producciones forestales, además de contribuir al medio ambiente. Bueno, les habló Nicolás González, estudiante de Ingeniería Agroforestal. Muchísimas gracias por su tiempo. Hasta luego.